Bonjour d'or ha donemat en taol lagad. Ni zo eriaou ba Porloeiz a oe komz deus ur vaouez hag a oa anvet Stéphanie Guillaume. Kontourez e oa kant bleso, isterio a zo bet dastumet get Iwan an Dibarder, mes a-drugarez d'ur youl n'eo ket bet kollet an istorioù-se, ni zo aet da bourmen war e roudoù. Ali ar loar hag ar stered. Setu un oberenn garet gant an daou gelenner-mañ. Muioc'h eget 80 kontadenn Stéphanie Guillaume zo bet lakaet asambl, a-drugarez da Michel Wary ha dilabour ar Ivan an Dibarder. Iwen dirak ti me, me me. An niverenn pemp, Ya, an ti, hag ti e mañ. un davarn. Hein? Ya. Ba, e bocha taverniañ eo amañ e Oh, ru, ya, ya, ya. Ta- Derrière ça tout, yes, Ya, non? tavarniad da rampredeg da besketerion. Ya. En tavernioù-se e veze duellet ivez Stéphanie Guillaume, Iwan an Dibarder a dape ar vapeur en Oriant a selaou ar gontourez, Adrin ar rontoer, mes ivez en he zi hag a zo glas hiziv an deiz. Perzh interesus he deus mem ijin konteneu loudane sous ijin geti. Mais mar lâret he veze peet ge Iwan an Diberder a oe konten. He douche ur blank pennak dre istuer. Ur blank orpenn a oe gwelat ur vu écrit, stel maouezed all hag ar vro e laboure en uzin-mañ, pa zigase ar baotred pesked e veze galvet ar merc'hed get ar lor. Da seblant out gwall aes ur vuhez bar familh hag gant gwaz Mars mem e skoaeañ geti da per lar Iwan Diberder. Ha neuze inisturia oe ben e fin oe feson de achap de, de vonet betek ur bed merveillus quoi, ur bed buc'hudus ha sur e oe awenet gant traoù e doe klevet tout an istoriaoù diar-benn budjul-noz petamant neuze dianet tout traoù-se ne veze kontet dija hag tud ar vro amañ. Mais hi oe gwech da lakaat traoù oc'hpenn. An istorioù-se a zo un danvez hag ar glad, met per vez kavet abar a zo pouezusoc'h war an dibarder neus skrivet tout en ur feson fonetek. Per velennet eo per zo bet klevet gantañ. Mantrav. Setu Ah bah oui, zo il e mem livr ganem. E klub an teodoù fall eo bet treuzkaset an teñzor, poermoer Stéphanie Guillaume a bep en-dro. Momo deus komz pasa deun hag ur livse. Ha ben ar fin, ba, me son prenet, me son lennet, me skav pleujus bras surtout de ba, fedistuerio, puis puis tout le monde a fait Djirieu a tout ker ma, ma parle en ornat, el ma weni Claire diskenk parle en ornat, ba oui iz de ziskenk Djirieu neuig Gurlifson. A oe monet pelloc'h o deus kroget d'en em enrollain an daou zen yaouank, rannet e vez pinvidigier parlant an douar santel war Radio Bro-Gwened. Ur batimant anglez hag ur vermour. Ur wer dreist un deiz all 'n em gavet ur vapeur anglez te bas. Deus Porloeiz betek Pondi n'eus nemet da heuliañ ar Blanc-Wer. Setu ni zo arruet dirak Radio Bro-Gwened e-men e vez kaset al labour da benn. Me chafer dehors, m'em beus ur sirène hag eus zo ma mamm beuren. Mais seulement, n'en domp ket un enezenn. A beus un œil affaire d'or d'un œil yoan nebeut. Enora, animatourez e Radio Bro-Gwened, a zesk penaos lâret an traoù stel Stéphanie Guillaume. Met reveziñ e vez mat ivez selaou pizh deus perve lâret gant ar gontourez. Er prantad-mañ e gomz amkal ha ken asant pe pe ben bout doujañs eus ur maouezed ha traoù emos ha ni oer mat ivez gwazed ha n'o deus ket. Hag er prantad-se oe ar mem tra. Hag an traoù-se vez julet war bar ur ur rantad-se. Per zo interesant da welet eo penaos vez reit galloud d'ur sirennet. Djizo fort penaos djivo ur re kreñvañ bar un istoerioù-se dra se zo sur quoi. Bout zo serr istoer frammet dija, Jeanne a ouzhpenn sonioù a bep sort a vez kroain un ergel. Moyen zo d'or adkaout anezhe war ar lec'hienn internet.